lai whaavavau le atua, whaavavau lo nā alofa, whaavavau mea wa ia whaia mo I tātou, e whaavavau fo I oe mau. A wā o le mā lo le au auna I ai tā ua, whai mai o le mā lo e tū mau, e whaavavau e leise mea me whai ona malue lue ina, o tangata la o le mā lo, e whai mea whaavavau, whaavavau lo alofa, whaavavau lo wangalelei, whaavavau lau vi inga, lea lai whai mai ai le na tūsia le salamo. O lo alofa mai e ova, o te pese ai lava e whaavavau. Amene, ia vi ia le atua, lau te talon taita ina leo tātou nei tae au, tātou te pese mai ai le pese lea, e a mata I lau vi inga, tū atu I luma o le atua, ia whaavavau me te whaia. Whaafetai lo mātou atua, wā o mai lau tuspa ia I mātou o lau whānau nei tae au. O le alofa o oe e whaavavau lo alofa. O le mea fo I lea te tau ai o na mātou pepese ia te oe, e whaavavau, ia o mea uma mātou te whaia I lea tupulanga, ma lea tupulanga. A wā alo o mātou au na I lea tua, e whaavavau, mai le vavau, e o I le whaavavau, e tu mau lava lo alofa ia te I mātou. Te ina I mātou nei tae au Iesu, ia vi ia lava o e whaavavau. Hallelujah, Jesus. Glory, Jesus. Mai le vavau I le whaavavau, tu mau oe, o le papa, ele malue lue, lo olo maualunga, o te sai, mai le malosi.
Whaane e ne e atu lo wanganga I le atua. Whai taulanga atu oe le tangata o le atua. Whai vi inga atu I lo atua I le mena I te iai. Pese atu le pese fo. Hallelujah. O lo walofa e whaavavau. O te pese ai lava. Ele au noa o vi inga I o mātou mutu. Hana mana kototoro. Hallelujah. Tui luma o lo watua. Tau tala tala atu lau vi inga I lo watua. Ifo atu I lo watua. Whaane ene e atu I lo watua. Hallelujah. Manu atu ia Yehova o mea umafoi o e totonu ia te au ia whamanu atu Oh
avatulau viinga, avatulau taulanga ile tua nei taiao. Hallelujah, ia e tui luma o lona mamalu, ia e langona lona feta lai lau loto.
Hallelujah, hallelujah. Ia e langona ua whaamanuia lo watua ia te oe. Hallelujah, fai mai le salamo. E sili le aso e tasi au te tua i au loto a. Nai lo o le afe o aso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O lona mamalu e sili mea umai manatu i ai le tangata. Hallelujah, o lona mamalu tatu te mau ai mea uma. Hallelujah, hallelujah. Whaaloto tele ina i tatou. E whaamausalia i tatou. Hallelujah, hallelujah. Whaafeta Yesu. Whaafeta Yesu. Hallelujah, we bow down. Whaafeta Yesu. Whaafeta Yesu. Hallelujah. Everyone sing that song. We bow down. We bow down and worship Yahweh. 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 Matou te ifo, matapuai, ya Yehova. Matou te ifo, matapuai, ya Yehova.
Hallelujah, Jesus.
si atua yo lima. Hallelujah, ma tu fai atu Yahweh, Yahweh. Fa fo atua I lau vi inga I lau atua. Hallelujah, everyone sing Yahweh. Faftailo yai mai mato. Faftaile loto na etu uina ya te imato. Mato te ulu atuai lo manu manu. Faftai upole vi inga na e whaanganga ina yo mato lau lau whaiva. Mato te pepese, ma mato alalanga, ma mato whape atu. E pa ia lava oele atua. Ia tu mauatu ia te oele vi inga e whaavavau. O I mātou o lau whanau le atuai. O mātou o atu yo luma nei tai au. Si I atu le vi inga ia te oe. A wai tatau maono mea le vi inga ia te oe. Whaafetailo wa fia o le mea nei. Whaafetailo iai a inga ta itasi o le LEM. So se mea o lo o whaitau langa I lato. Whaafetailo iai ma I mātou uma. Whaafetailo upule nei tai au lo mātou atua. Mātou tutu ina atua I lau au na ia te oe. Ina ia mawhai o na wha ngangana ina lo na ngutu lo mātou atua. E mamoli ai le upo le ola, le upo le wha malolonga. Ina ia wha tupula ia pea pe wha malo sia pea I mātou uma. O lo tino kariso. Ia mātou tu maui a te oe. Whaafetai Yesu. Whaafetai Yesu. Tatou alalanga mai amene. Tu elanga mai amene. Ia si ia elo lima talo atu I lau Yesu. Ma e ata iai, ma e whai atu iai. O te alofa ia te oe Yesu. Hallelujah. Yeah, I love you, family. Hallelujah. Le alofa mai a Yesu. E te alofa I le sia uso. Amen. Ia la ata mai le pese la ufai pese. Ia ntu inatu loa le ile upo le atua nei tai au. A o ta mai la le pese. Tua ele mena te iai a whai o e maulu ilo ia afu. Ti ia ilo ia afu. Amen. Hallelujah. Ai siva mo Yesu. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Whaafitai lo fio yo mātou loto. Whaafitai lo mamalu, malo sili sili ese. Ua tanga i mātou, ona ulu i le mea sili ona paia, ona o le toto o Yesu Keriso. Whaafitai alo whatunoa, mātou te whaafei loa i atu i loa fio mai. Tui nātu, lau e kālesia, o tangata, o lou tino Keriso, o la mātou whaalongo, mātou te langona lo whetalai mai. Whaafitai lo mātou atua i lau whaamalolonga, i le nei asofo. Mātou te ala mai, whanunga lelei, mātou te oli oli, ona o oe lo mātou atua. O a lava, savalinga mātou te savalia i leo langa le nei. Mātou te talitonu o lo o i lau pule mea uma. Aftai lau upu mo i mātou le nei taihau i le suafa o Yesu Keriso. Amene. Whawhailo i atu. A talo fatu i le tatou kalisia le maola LEM. A whaila atu fwoi i le tino Keriso. Whele mea o loo e mai moa mai ai ma e tapua i whaatasi mau i le nei tae au. A whaila i atu. Leu whaingaluenga pa ia le atua, malo le soifua manuia, mawhale tua, mai kale sia taitasi. Di ia le ali. Whaitawina le fionga pa ia le atua o le Ioane, o lona mata upo lima. Ioane, o lona mata upo lima. Whaitau whai patolu sfulu e whaasolo atuanga i lalo. E le umal mata upo ai, whaitau atu whai upo ia, te amal fitu whai upo e fia whaitau. O te le mawhaia o na whai o se mea e tasi, na o au. E whaatatau, lau whaamasinonga, i lau whaalongo. Ua tonu lama lau whaamasinonga. Awa o te le usi usai i lo ulama loto. A ole fina ngalo ole tama. O le na uina maya. A whai o te moli mau wau i atea. Ele moni lau mau. O lo moli mau le tasi i atea. Ua o ilo foi. E moni le mau o lo moli mau o ia ia tau. Nau tau o winatu nisi ia Ioane. Ioane le baptiso. Nana moli mau foi i le upu moni. Ai le au ngā ia tau le moli mau o tangata. Peitai o te whai atu nei mea ia te utou. Ina ia whaola ina o tau. O le la mepa o ia. Lo whatatau tala lea ia Ioane le Baptiso. Sa mumu mapupula mai. Sa o tau loto foi ina isi aso e oli oli ilona malama lama. A ua ia te au le moli mau sili ia Ioane. A wa o ngā luenga na tuuina mai ia tau. Ele ta mā ia ou wha umaina. Ngā luenga lava ia o te whaia. E moli mau mai ia tau. Ua awina mai iau. Ele ta mā. O le ta mafo. Na awina mai ia. O ia lava ua moli mau ia tau. E lei whaalongo lava o tau ilona siufonga. E lei vaava ai atu foi ilona tino mai. O te fia
avatu I lou loto. Se mata upu e whapea, moli mau, mole au nanga. So the topic for today is witness for service. E tolu meta ua o te avatu ia te oeile. Whaitaunga lea. Mua. O le tala Yesu e tusamale moli mau le tangata o Ioane le baptiso. Whai mai. O le moli mau e mumu e peo salamepa. Ta ulale moli mau e mumu e peo salamepa. Whai mai le. Le whai upu na e tolu sifulu ma le lima o le Ioane e lima. Whai mai. O le la mepa o ia. Sa mumu mapupula mai. Sa o tau loto foi ina isi aso. E oli ilona malama. So ole wingola na ole ola utala le fai atu. Ole moli mau e mumu e peise la mepa. Fai mai e oli tangata ilona malama. Onai o mele moli mau o le mea fai e tangata uma. A o le moli mau ina o Yesu Keriso. E mana o mia le tatou malama I le fionga le atua. A wavoi. Sa iai foi tangata na I la o na popo le whenga inga tuai. Na o tau le fina ngalo le atua. Ai le I fai ai le atua e o. Fai mai. O te le I fai atu ai o, awa o. O te le I fai atu fo I e tautala. Ai tautala. O lona winga. E mana o mia le moli mau. Na auina mai e Keriso. O le tusi lea. O le ngā luenga o lona mata upu mua. Ngā luenga o lona mata upu mua. O le sitia Yesu. O le toi fo Yesu I le langi. Wha maunga le nā tangata o luka. I lana tusi le o ngā luenga. Ai mai le fionga le atua. Ua poto le atau. O poto Yesu monso. Ona la tau fesili ai le ia te ia. Ua whapea mai. Le ali e. Ona pone ea e toe wha tu lai mai ai le malo ia Israel. Aua whetala I atu o ia ia latou. E le tu sao na utou I loa ona po ma ona tau sanga ua tuu e le tama I lana lava pule. Ai maua e o tau le mana pe a fio I fole a nganga pa ia I lunga ia te utou. E fai foi o tau mamoli mau ia tau. Jerusalema, ma Iuteia umalava, ma Samaria, e o lava I le tulu inga o le lalolangi. O le matau tia lena, o le moli mau, e moli mauina Yesu. E le ngata o Jerusalema langa o Jerusalema lea e. E iaia Yesu monso Samaria le nuu lale I lunga atu le vau Iuteia ma Galilaya. Lea e il fafine voi sa I lunga le vai Eli e latu ai. Ai fai mai le fafine le fe avea ia. Mea a Iuteia ma Samaria. Ai fai mai. E o ia I le moli mauina o Yesu. E le ngata lai Samaria. Iuteia. Jerusalema. Ai fai mai. E o atu. I tulu inga
o le lalolangi. Manai ai o le moli mau o le au kirsiano. Ai au le ngau. Langa o le moli mau le whaamatala e le tuspa ia. O le moli mau e a matatu i le mele na te iai. Po le atunuu le na te iai. Po lo fale po lo aiga na te iai. Ai o atui. Tulu inga o le lalolangi. Ia atonu e tele i o le tulu inga o le lalolangi. Pe nafo ia. Ai au te whai atu e te matua ofo. Pe a whai nei, mua. Na whai atu Yesu e te alu. Lona lua. Na whai atu Yesu e te tautala. Aua. E iei tangata i o, ai li whai te ile tu e o. Iei whai tangata o tautala. Ia, ai li whai atu, iei le atu e tautala. Melalna, e toa tele moli mau. Ua, me valana na whaingo fia na hong o mai mea nei o perfecta pepelo. Tatu e lele i whai atu ale atu e tautala. Ia, ala ua mavava. Le fai atu le atua e o uma ele ngau mea e feo le ngau tupe feo iai ia ai uma i malo malosi ia ai le sau me maua a le mea ia sole o le matua matautia langa o le fai le tala ia Yesu ona o le fa malolo ina o le tangata foi lea nai o le vai foi le o petesa na le na tupu mai ele pena ia ele fa matalanga i Ioane o le melea a wafoi pe ya na sila fia o mele au fai tau tuspa ia le fa malolo ngol tangata lea e fai atu ia Yesu e te fia malolo ai fai mai le tala al tangata ele ai se tasi pe le ai se tangata na te avea au i o. Ai a o walu atu foi. Wa mua leisi tangata. O lona winga. O lana teiloa. E mawhai o na malo lolo na mai. Ai mua. Se ilonga e ave yesi tangata. A o le wha lave foi la. O le isi foi tangata. E mua ane iluma. Lona winga. A le ai se tangata e avea. Ai a maua foi se tangata. E koe whaase foi e leisi tangata. Melalena. Fai mai Yesu. Tango ilo moenga. Ti ilunga. Amo. Halu fale. Vai. Ole taua ia o mea ia. Tatou te vai atu. Tatou te tau fe ausi i mea. Peie whainga tā vanale. E ao nei na tatou i loa le atua lea tatou te tāpua iai. Matau tia le shortcut. Sa mana or tangata le malolo. E whalavelave. E manga umia sesi a vea ia. Ai a ame fo i se tangata. E ala tuwai wa mua le se tangata. Ia molo leo moenga o. Ora toia ina le langa ua. Tolu se fulu mon tupu tau sanga o. O nofo ina. Ia, alua tuloa. Va ayande iai ia. Le au tusi opu ma le au farasai oma. Tangata lolotu. Fai mai, tole. One tolu, wale mana ua ia. Oe ta oto i oe. Ai, fai mai. E ai le tangata nana wha malolo au. Amai. Ia, fai no. Leo Yesu. Mai. Se o te lei loa. Ai na wha malolo. Fai mai a te au. E ha molo o moenga. Ma o walu matofale. Ia la lewa. Fai mai la tala le tuspa ia. Na toe fetaui mai Yesu malu. Ai lo leo ia Yesu.
ua malolo e. A vai oi. Aua te toi anga sala. E leo fai mai Yesu. Aua te toi mai. Ai fai mai Yesu. Aua te toi anga sala. Langa po atu ai ngā wha mai. E saonga le mūla tangata. E wha e tete le me leo leo anga sala. E ola le anga sala. Mela le ai. Nā lai ona sau Yesu. Ona ole manatu leo o Utaia. A sau le lato Mesia. Ole a matua to e whaafowinga le malo Israel. Ea. Nanga lava le mele anga mo le ola to ilalo. Nanga o taimi leo lea e. E ilalo le pule a Roma. Mole ilalo le pule a isi malo. A o lea e sau Yesu. E tau i le tangata. Le mafua anga. Le mas wa ola to ilalo le tangata. Hau le fai Yesu. E ala na to ilalo le tangata. O le anga sala. Mena lea e fai le tala Paulo voi lele. Roma mta upo e valu. Mai e le aise fa sala ye o ya Kristo. O e sa vali i le anganga. Lono winga. E mawhai ana ya Kristo. Ai a le sa vali i le anganga. Ya. Fai mai lea. Langa o le ola la ya Kristo. O le tula fono o le ola la ya Kristo. Nana whaasa o loto mai a le tangata. Mai le tula fono. A le anga sala. Ma le oti. Lono winga o le oti. Ma le anga sala. Sa pule i le tangata. Ai ona ua iai le ola o loo ia Keriso. Ya, fai mai le o le tangata o le anganga. Pe o le tangata e savali i le anganga. E le whaasala. O le whaasala la o le tangata e savali le tino. E pule i le anga sala. To e pule i le oti. Mela na lea leina tatou fefefe i mea ia tutupu i lalalangi. O le tāua la lea. Nā lai o nā. Au mai le tangata lea o Ioane le Papatiso. O le mea sili o nā. E le iloa e Utaia. O le mea o te ofoi. Nā lui fole angelu fai ia. Sakaria le tamao Ioane le Papatiso. E whanau e oe le atali. E te whaingoa o ia Ioane. Whai mai, e sau male loto e lia. O Utaia la, po Israelu. O la e wha tali. Se ilonga e sau e lia. O e lia lana te tau mai le sau o le atua, po le afio mai o le Mesia. Ya, lea la ua. Me vai la lea e fasilia i whaapele au so. O fasilia e whai leo i Utaia. O mātou le whaatali a Elia. Ai whamei Yesu, Elia lale wa levana. Na toi haru. A o tangata lena. O la umoli mau le ngā. O ia le nai moli mau ia tau. E wha upu wha pēo Ioane. Le tala le a Yesu. Whai mai. Na o atu nisi o outou. Ia Ioane le Papatiso. A wafoi. O le moli mau lea. E wha pēo le wha matalanga e luka o lona mata upe tolu. Whai mai. Sa iai fai tau langa i le malu Yerusalema. Lona winga o fai fe au na, do tau tatou ni taini. O fai tau langa lea o ana makaiafa. Fai matala e luka ni tau petolu. O la eno no fo mai ia ana makaiafa i le malu. Ai vai mai. Ua alua e. Lea fionga a lea tua. I o tonga dhao. A o tonga dhao. Le ia Ioane le Papatiso. O le moli mau lea. Na sau e
moli mau ia Yesu. O le moli mau fai la Yesu. Fai mai oni nā yaso. Lona winga, ele I umi. Ai uia ina le umi. Mena I loa I le matautia. Fai mai ea, ua uma iai tangata. Lona winga o le misiona Ioane el Baptiso. Sita mai taimi ana fai ai. E uia ina sita mai taimi na fai ai. A ole matua paua. Hallelujah. Aisea, leanga ole tangata na awina mai. E mua ya Yesu. E moli mau ya Yesu. Ele ngata na o iai. E whalongo lo I le launga Ioane el Baptiso. Fai mai le tala le tuspa ia. Wo mai tangata. Wo fai a Yesu. O lea o ia Ioane el Baptiso. Ioane. O lea se mea mātou te fai. What can we do, John? Fai mai Ioane. O oele nae lua u ofu. Avele si ofu malau. Tamala le si ofu. Whalongo le au te lona. O mai fai a Ioane. Lau sunga Ioane. O le ase me mātou te fai. Fai mai Ioane. Aua tau te whaasili le tutongi. Aua fo ie. Fai tupe o tupe nei ave umai o le maa loroma. A o tama ia o lea ua meana. Aua tau te ngā oi. Aua tau te. E te vai ia na. I lona winga fatu. Ia watu. O lona winga. O le moli mau lea. Sau mai le atua. Haru le loto Ioane. Sau mai le ngutu o Ioane. Ho I loto tangata. Tangata sa lua na ofu. Wala ngona ina mai so lea. Te lea umea a lefi. Aisi o uso lea. Le si ofu si o uso lea. Na te la ngona ina. Aisia. Wa tau tala le moli mau a le atua. O le na tau tala. Na fetala iai le atua. O le na awina mai e le atua. O I o le moli mau. La na fai atu la utala voi lea. A whao ngā sao nei lau moli bau. Lona winga, ua tau tala ua fetala I atu, ua sauno atu le atua I ate oe. Ua fai atu le atua e te alu. O lona winga, e te fai atu le tangata. Ua hoi lona loto. Ua manao le tangata. E sui la ngā mio. Awan me wa tumu le mei lotu. Ai vai atu ia mio tangata. Sole. Pe ele o fola ina se tala le lei tangata. Hai zea. Pe o le moli mau ele o se moli mau na au mai ele atua. Pe na sau no ia ile atua. O lona winga. Tangata ia ua vai atu loa o fialu e fai se mea. Ia haru. Tingana le fai atu. Ia ile atua e haru wa. Ia. Ua fai ua mana le media. Ua tele me pu e ilo watama. Sa sau ma ia ilo au. Al fala vela. O le fesili lea. E o ole. A fa longo ma ia tangata e tele ni ana mea. E o ile loto tangata ma fia tu watu se mea. Ma lesi tangata. A whaalongo ma iaile tangata anga sala. E tau mo whani tangata anga sala e suilo na olanga. E nai tā ua il melo le mori mau. Hallelujah. Hai mai lalo tala Yesu la wali ia le au farsaio ma le au tusi upu le atu ia Yesu. Hai mai. Na mumu le la mepa le a Ioane. Na sulu. Na malama. Fai mai, na tō wō fo iai. Fai I fo ia au tau. Ngā ta whe ai. O aina fai atu tau te sola ese mali tō sao le atua. Lona winga, o lea la tau te la ngona ina. Hallelujah. Fai mai la le tala a Yesu. Fai mai, e iai le moli mau.
e sili ilo Ioane le papatiso. Fai mai lea, o le moli maulena, o le whaataunu uina lea o ngā luenga, a le na awina mai e le atua. O le mata upu e 5, o lona fai upu e 3 ma le ono. Fa mai, aua ia te au le moli mau, e sili ia Ioane, aua o ngā luenga, na tuuina mai ia te au, ele tama, ia o wha umaina. O ngā luenga lava ia, o te whaia, e moli mau mai ia te au. Ua awina mai au, ele tama. Moli mau la Ioane. Tau tala Ioane, oli tangata, malama tangata, mana o tangata sui. O le na tele ana mea, wa alofa utu watu se mea ilisi tangata. O le na whaia na tonga fiti ia mauaia na tupe, wa whaalongo, mau o tau mawhai sui, mena e la tua ie suaru fale o telona. O le moli mau, a Ioane lea e, whaalongo ai tangata. Fai mai leo Yesu, sita mai taimi. Ale upu lea toe, sa sau mai lalo le tusilna. Fai mai Yesu, e lea o ngā moli mau a tangata. Ala o Ioane fai o tangata. Ai o le tāua i o le mea, o lou sila fia. O Ioane o le tangata na wina mai. O Ioane fo le tangata na whaamatala, na fai iai lea tua. Lau tala lea e fai. Ai sea, lai fai mai le mata upa tonu le tusi o luka. Na iai tangata na latou, taua lea tua ia Israelu. O ana maka ia fai tau langa na. Alona winga. Ola ua o umatangata i o ia Ioane. Langa fai mai, ua o ane lea fionga lea tua. Ia Ioane, hile vao. Inga mea vana le tūr farsa. E alu le tūr tonga vao. Ola winga o tala. Po le ale maa na i o le farsa. A le awina i le atua le faitau langa. Ia e alu ale atua pe tū ma tonga vao le tangata e. So po farsa pe le farsa. Malu pe le malu. Ai aluantu le fionga le tua ia te oi. Oh. Pe fai so tofi pe le fai so tofi. Te le popole ai se mea. Ai sea, langa o le moli mau e awina i le atua, to e fetalai iai le atua, to e o iai le fionga le atua. O le moli mau le na fa mai e malama. E se la mepa. Mena e leina vai mai o tou o le malama, o tou. Mai awar tu ilunga ole. Ole baua. So ole malama la ole moli mau. E te tala no atu i lau whanau, e malama. E te tala no atu i lau ainga, e malama. E te tala no atu i le tonu, e malama. E te tala no atu i le aulotu, e malama. Aisea, langa na fai atu le atua, na o atu le fionga le atua. Lona lua, na awina oe. E le atua. Hallelujah. Awa, fetala ia te oe. Sau no mai fo ile atua ia taita. Lea fai mai Yesu. Elea o ngale moli mau ar tangata. O le winga la o le tala. Te mana te tanga ia ngai le fuai upu na o le tusi o ngā luenga. Fai mai a e maua e o tou le mana. Pe a fio i fole a nganga pa ia te o tou. E fai o tou ma moli mau. Ole, Ioane
Haleluia. O le Ioane se fulu ma le ono. Ma le pe se fulu ma le ono. O lo iai le fai pas fulu ma luva pea. Ua totoe ia te au mea e tele e fai atuai ia te outou. Ai tau tele ma faia ona talia i nei ona po. Yesu le fai le so. Fai mai Yesu. E tele mea ia te au. Ai e le ma faia e outou ona talia i nei ona po. Ai vai mai lea. Ai amaliu mai o ia. O le nganga lea e tupu mai ai le upu moni. Vai mai e tai e ia te outou upu moni uma. Awae le tau talafua ia na o ia. A o mea uma e whaalongo iai o ia. E tau tala i lava. Ma whaailoa mai ia te outou. Mea e o mai. Nangai. O le anganga pa ia lea tātou te moli mauai. Ei mai le tala a Yesu. O lae e te moli mau watu le malama. Po le mea lea sau noma feta lai ei le tua ia te oi. Ai fai mai. O lae fai loa tuai i le lalolangi. Leang sala. O lai fai loa tuai i le lalolangi. Le amia tonu. Lai fai loa tuai i le lalolangi. Le wha masinonga. Langai tā ua tele le mafua angai mea ia. Mea nei e tupu i le tatou savalinga le nei. O mai ma mea fai mai tatou e whaingata. E le ona o mea na. Ai ona o tatou ato i lalo. I le pule a le angsala. E vai lai ai. O le vai mai Yesu, e tele mea ia. O te fia tau atu ia te outou. Ai langa whainga tāna outou talia. A tonu voi o nai te whaafafonga mai. I le launga whapeke ka whainga kāfo i nei launga. Ai whai mai. O le anganga paia le na tau tala ai i oi le tusi o ngā luenga. Whai mai, e maua e outou le power. Pe a fio mai le anganga paia. Whai mai lea, ona whai leo outou. Ma moni mau o Yesu, moni mau lalena. E te a mai tua le tau fale, te a mai tua le tau nuu, te a mai tua le tau wahinga. Ai o tui o isinga ngana e te leiloa. Ma isi lanu e te leo lanu ai. Pea whapele na e te ululi a lai pai fo ia e ululi a vanga lai oam. Mele le tatou Samoa. E le pai e le ululi. E i le vao le pai. Pai mar sama. Mea nai ma nai ai tatou lona winga. Fia whalongo mai pai ia te oe. Ia toi fia whalongo mai foi mal mumu ia te oe. Toi fia whalongo mai foi male parpala oi male ululi ia te oe. Mena esel mana ia LEM. Esel mana ia. Langa o tatou LEM. Mena e leina o tatou ngaluenga. O le ngaluenga whatalai. Ngaluenga whatalai. O lou talai atu lea. Pe le lotu i le LEM. Leise me te pole ai. A e loa nanu ia. A mu ia oe la e tau atu i leise sa moa malunga atu ole. Hallelujah. Pe te le lotu ia. Te le i o le avanoa. E te moni mawai. Aja. A o ne ina i loa mai e le atua oe. O kale mana ia. O le anganga pa ia la lea. A fio mai. Fai mai lea.
o lona mana. O lona mana lea. Lea na malolo ai le mai lai oi. I petesa. I le vai nai petesa. O le mana le na. Lea e whaamatala e Paulo le muamoko ni tom tau fulma lo whamai. O le te le i o mea alofa. Ai tasi le nganga. O le te le i o au nanga. Ai tasi le li. O le te le i o mea mamana. Ai tasi le atua. Muamoko ni tom tau fulma. Nana tau o tfapena. Te alua o tusi lalo mai alue. Whaitau. Ai alana, maua tangata mea alofa, maua tangata au nanga, maua tangata mea mamana. O le ngā luenga lea nganga pa ia lea e whai mai soo a ia Yesu. A fio mai lea nganga pa ia. E whai Yesu mauali. O le talala na Paulo ili momorko nitus fululua. A le ai lea nganga pa ia. Whai mai. E tau ani tema Yesu. Lona winga. E lea o ngā Yesu. E le ai se winga o suafa o Yesu. Lona winga. E te whai atu suafa o Yesu. A whai mai te moni. O te iloa Yesu. Au te le iloa oe. Ai a sau nei lea nganga pa ia. Whai mai. O lea nganga pa ia. E whai ai Yesu mauali. Hallelujah. Ao le anganga pa ia lavalana. Tātou te mauai le mana. E whai mua Yesu mau tātou wali i le ngā luenga le anganga pa ia. Ona tātou maua lea o mea lofa le anganga pa ia. Ina ua whai Yesu mau tātou wali. E le whapea mana o e maua mea lofa. E mana o tatalo mo le mai malolo. E tuli te moni malu. Ai a faitele i loa le whai o Yesu mauali. Mele nai. O le whai o Yesu mauali. E te ilo ai le pule lea. E le o toe pule oe ia te oe. E whai atu ai Yesu ia te oe. No foi lalo. Whai atu ai Yesu ia te oe. Tu ilunga. Whai atu ai Yesu ia te oe. Halu le melea. Whai atu ai Yesu. Tau talala ia. Haleluya. Aisa. Langa o anga ia. Ale moli mau. E whaatanga e lea tua. Hallelujah. Ia lea li. Ole. Whai mai leo Yesu. Whai mai. Ole whaatau nu uina o ngā luenga. Alena au wina mai ia. Ole whaatau nu uina o ngā luenga. Ale po o lea tua, whai mai Yesu, o loo o sau e whaatau nuu ngā luenga ale na awina mai a. Whai mai, o ngā luenga ia, e moli mau ia tau. Miu tau vai lea e. Uno tātou whanale ua so se ngā luenga. Aole mea, ele ai, na o ngā luenga ua, ale na awina mai. Lea la, o laenga ai le au vaenga lea. Po o le au tusi upu ma le au wharasaio. I le ngā luenga le na whaia i le tangata lea. Tolu sefulu valu tausanga. Ia whaia tolu sefulu valu tausanga. Ai wa pasi whaafia i ai ia. Le au wharasaio ma le au tusi upu. Ai le ilopo le hale mea a whai i ai. Le la voi po le mele na lai o na whaapea le. Le tangata. E le ai seisi. Na te avea au i le vai. O le winga o le tala. Whai mai. Ai a ou alatu foi. Wa mua leisi. No winga. E ai tangata lana mua. Masalo e tele vavea tu le avaenga le vaenga la. Au si tangata se wa tolu se furu ma le valu tausa. O le fesili. E whaafe fea o na tātou la vea i le lalulangi. Hallelujah. Ma fuanga na lea lai no foi Yesu. Fa mai Yesu. O lea la walu
Ale whainga tā i ona au tā watu mea tautou. Langa whainga tā ona au tau talia. O lea la sau le persona lea o lea nganga pa ia. Ae sau le persona. O lona whaailonga lea. O lona mana. Lona winga. E te leilo atu sona tino mai. Ae te iloa atu ngā luenga. O ngā luenga a lea nganga pa ia. O le fulfillment lea. O ngā luenga a lea nganga pa ia. E wha tino mai i lau mori mau. A iele ngase na. Matala noa ile. O te talo atu. Aua. Avele. Ai whai mai. Te o mai. Po o malolo. O le mana ia ia. O ele ngalo ia te au. Ma whai stele atu tausanga. Na whai mai ai le atua ia te au. O whai ele wala au. O le isi a ka le sia na ula au ngai. Nau whai ai. I ta maa loa lea. Lea to o tuli luma i. O whea o iai lau to alua. Ai whai mata maa loa lea. Lai tua. O te mai atu lai tua. Ai lafi lor fafine i tua no foa. O walau atu lor fafine. Sau. Sau lor leo fafine. O whai atu ai leo rungali. Ei ai se lua whana. Whai mai ele ai. Wa fia tausanga taluna luonu. O var sa fu tausanga. Whache. E whape nei tausanga lea. Wa e whanau. Alau tala lia, na whaile lotu i Australia. Tutu mai le a inga lana, i le tausanga na se sooi. E whaali mai, ta mai tia ua whananau, o le maasanga ea. Te leo whai atu la, ai o le ngā luenga, e moli mau mai fo i atau. Aisa, ua whaatau nuu le polo kalame a le atua. Wa voia o te fefe foi e fai stangata. I'm not saying wa yai uma me uma ya utala e fai yai. Ai ola winga ola utala. A o vai tu nei wa tau nu o te talo mole mai ai malolo. Fale o tau nu. Ya atonu pe se mai no talo ai le o malolo. Ai ole mana na tino mai ai. E moli mau i a tau. Hallelujah. Ele whapela. Nao na o fia. Ina o tupul melia. Au i wa confirm i a tau. O le atua e fia sau no mai a tau. O le atua e mana o e awina. Mela na lea laina o. Fia tu atu e whaitato rotu. Langa o ngā luenga uma a lea nganga pa ia e auala mai i le mana o lea nganga pa ia e moli mau ia te. Whai mai Yesu, o ngā luenga fo ia lona ta mana sau e whataunu e moli mau ia te ia. Na moli mau e Ioane le Papatiso, Yesu, a ole malama lea ua o i loto tangata. Uma lea whai mai Yesu. Ole au nanga lea o te whaia. Na auina mai aia. Na whetalai mai ai lo ta maa ia te au e tau atu. Lea ua malolo ai mai. Lea ua whawhanga ai le fia athi. Lea ua tutuli ai te moni. Lea ua whapupula ai tau aso. Oka. Whai mai Ioane a tusi e le ofi le lalolangi i le tele o vavenga na whai ai Yesu. A o nā vavenga uma. Hallelujah. E moli mau ia Yesu. Ina ua whaataunu uina. Me voi lea. E tā uai, au auna. Se wala au ngau.
e confirm ai e sau noa ma fetalai le atua di tangata e whaamau ni ai le au nanga le tangata e moli mau ona o le mana o le anganga paia ma me whaia i le anganga paia di kasi se mai wa kalo i malolo ele tasi se tangata o ka pero feka iai o whaamanuia o te le o whaapela oi ma ka utia ka malo a o le winga o le tala o te whaafetai ai le atua o ngā luenga ia mori mau. Ngai ia isi ngā luenga te tele o te lai si la fia tatou e kale si ua e tanga iangi e le whalasasi umu la le fai ko te kia uma le ia si ai kālafu acha o le mana langa foi na fai mai le atua e whaatau nuu le mele o le ngā luenga moila o te le o fia whaapea o te fia tama mamawhai ai o te tali tonu ai i mea whaai loa mai e le atua e whaatau nuu e lona mana o le mori mau le ngā o si ota fo i tama i wala awina o le whai patolu sifuru ma le fitu le Ioane le 5 le whai patolu sifuru ma le fitu fai mai o le tamā fo'i na auina mai o tala lea Iesu por saunaga lea Iesu o ia lava ua moli mau ia tau e le'i whaalongo lava i ai outou e le'i vaava'ai fo'i i ai outou i lona tino mai o le moli mau lea e tau whaingatana whaaupu fo'i lea langa fo'i te ilo te leo tangata umai whai tau atu smeu o whetalai mai lea tua ia te ai te mana oe su e lau tusi i le o le ata lai tua le whengainga tuai o le numera sefuru ma le lua o le tusi le o numera sefuru ma le lua e iai le mea na tupu a o le nā mea na tupu ua au mai ai se ata ia i tātou i ona pō le whengainga fou tātou lea ua whaasanga i lea fio mai o le anganga pa ia mai o le tua to lua o mose o le whawhine kuso ia o mea ia whaapea whanale miliama o le tua whawhine o mose o miliama matua ia mose ia arona o le uso mose ia matua fo ia mose ia e alua le taʻitaʻiga o Isaraelu ia e matua la o lae nofo mai a le fafine la le toʻalua o mose po ani foʻi ni ana amia ona fai po le a e le o iloa atu aua amata ona tautatala ai Miriama ma Arona e ua avea le fafine leaga le fafine ese lale te le o fatu le fine leaga le figa ese ua avea le fafine lena ua amatai na e vai aku pei ua vā ia mose ma lona tua fafine leo Miriama ma lona uso leo Arona amata lona tautalatala ia Miriama ia Arona mai li Arona e whapea nā o mose e whetala iai le atua e whetala i fo i le atua ia tā ua whapea Miriama e le o langona mai e le atua na tala lai musu i o ia Arona whailo le atua ia mose alue whai a Miriama ma Arona o mai i la o te whiatala noa ia te autau ia
lo Mose a mai Miriama ma Arona mai lo fa sanga ile tua o saule le au fa ni tu wa fio mai ai le tua fai mai le tala ale fai upu le lima ona fio hai lea o Yehova i le au fa ni tu ma ua tu o ia i le fai toa o le fale fitafai wa ia vala au foi ia Arona ma Miriama ona o mai ai lea o ila ua. Ona fetalai mai ai lea o ia. Ina wha longo maia ia upu. Mai a fai e iai se perofeta a Yehova o ia tautou. O te wha ai loa au e au. Ia te ia i le wha linga. O te tautala atu ia te ia i le miti. Fai mai o tala lea tua e matuai whaalongo atu ngoto ilo taloto mai Miriama tu sapo o lua oni perofeta ai o te whai lo atu ia te o lua po se perofeta o ia ina ia Israel i mea ia lua o le whaalinga o le miti mai le fai upu fitu ai le fa apea la au na o Mose o le fa maoni i lo wa inga umalava mai lo le fai upu valu ma te fa fesa ngai ona mata utala maia e fa ali lava ai le o upulilo o le whaatusa foi o Yehova, na te vava ai i ai. Oe toi whaafonga mo, oe whaafonga mai le whaitawina, ngese atu i lou loto. O tātou nei o, Kalesia Pentekoso. Pei a taule, perofetanga. Pei a tau miti. Pei a tau whaalinga. E whai mai le tala le atua. E le whaapea Mose. Ona, o mea nei e lua. Na sila fia e le atua ia Mose. O le winga o le tala voi lea. Atuli e le atua le tangata. E awina e le atua le tangata. O le a le leanga i feo le tangata. Atuli le leanga o Israelu. A awina e le atua le tangata. E mana o a le atua ia iloa e le perofeta. E la vea i tangata. Mo almena na laina awina. E pa u i fea. E mana o a le atua. E la vea i tangata. Aisea. O lana tangata na fai. O Israelu foi. E fai ngoa e le atua. O Israelu o lona nu. O mea lange i lua i loa e le atua. Pesi la fia e le atua ia Mose. Fai mai. O lau au na o Mose. E wha maoni i lou a inga umalava. Oka. Pea leiti oa a tulie e awina e le atua Mose. Fai mai na saili le langi, na saili le lalo langi. E le aise si awina mai lo le alo le atua. Aisea. A lewa sau ta ule e ka le sia. Olona ai. Olona tino. Ia e a ta use nuu whaalonga tata o Israel. O ka whaalonga kao leangu. E wha mai le atua. E wha maoni Mose. I loo. O le loo o le atua. Na i loa e le atua. Le tangata lea o Mose.
e alofa mangi lava ia Israelu le nuu whaalonga tā. Le nuu ua maa. Le nuu mui mui. An manaia ia o le taimi na whai mai ai le atua ia Mose. Mose! La le ua ifo i le kupua aulo. Whai mai le atua ia Mose! O te mana o lo e wha umakia Israel. Ai a mata ia te oe Mose. O le a o whaia oe manu tele. Ai o le a wha umakia Israel. A woi fe. Watangi Mose i le atua. Le atua! Wha mole. E whaapea ane nei ai kupito. Ua mai e le atua lona nuu. Ma wha umatia i le vao. Wha mole. Le atua. A whai e le ma whai. Wha mole. Ave ese lo wingoa ma le tusi o le ola. A ia ola. Israel. Se te whaalonga tu ese wha pesole. Wa une ta ia le loto. Ta fia mau wae le loto o Mose. Ia nā lua le o Mose mpapa ma. Nā lua tua o Mose. Lai tu umaile. Le tupua. Po le povi aulo. Mua tangoa Mose. Tongi i lalo le papa. Le papa le ana tu si mai ein. Nuti lili. Alua tu loa Mose. Ma kuai grind. Ua holo. Wolo le papa ua le fua ua pe o le falawa mata vana lele fa mai onga folea ma fa ingu ai Israelu lo ngor kawa le Israelu fa manga o ko falonga kale se longa makwai fa ingu o ko palpala ala winga la tala voile o le tala lana na fa ia ile atua fa mole ale ma fai on fa ko fa fo Israelu fa mai Mose ave eselo ngo male tusiolo kusala fai mai kongi au se oli ai sao Israelu ale wa sao ole ngor tala vo ile ai hallelujah ole tangata i lo tu i le va o tangata ma le atua fai mai le o le atua ia Miriama ma Arona. O Mose o le tangata wha maoni lo nu. Po le ale le anga i feo lo nu. Po le ale ua malo i feo lo nu. Po le ale whalonga tā i feo lo nu. Ha o lo ngu. O le atua. Wai loa e le atua. Hallelujah. O Mose o tangata. Mai fa maongi o Mose ngu o le atua. Longa lua. O lale i le fai upu e tolu. Fai mai. O Mose. Na matua anga malu lava le tangata le nei o Mose. E sili lava. I tangata uma o le lalolangi. Ia au Mose la. Na po ai Mose le ai kupito tanu leoneone. La tu leo Mose vavao le misa alisi awali. Ai fai mai le Israel. Ai fai mai le Israel. La fasia fo ia ue pei ole. Ai kupito lea na na laina sola Mose. Ele ula te tia mote. Elon mena na laina. Na le o Mose le no na folfolai. Na o tatu ilo. No wing. E kaloa Mose. E fai mai le tala le tuspa ia o Mose. O le tangata anga malu. Te ilo le sile na i tu o Yesu
whamai o ia o le tangata loto maulalo ma leanga malu. Nanga o le tangatanga malu. Iai le tusina o whaitau ai e whaamatala i le isi theologian. Le upu e sau ai le upu le e whaunga o le tangatanga malu. Whamai o le meo le whaalata ina o le solfanua. O le solfanua lai whaalata ina mele o le whaangutu. Mena lai whaamatala i Iakopo i ole. E alana tu ul whaangutu i solfanua e. E tau atu ai le solfanua. Ia haru. Ia au malfete solfanua. Ia nofo. Ia kūr solfanua. O lai whaamatala me lua. Wana le me o le solfanua. O le whaangutu na te driving o le solfanua. Ia ma le ave mo le pole le steering wheel. Ngale ngaki whaatontonua le waa. Pola te le i feo le waa e. Mena le lei e mo le tangatanga malu. Po le ale e whai atu leo le atua ia walava, ia lava loa. Tangatanga malu. Hallelujah. O ita Mose i le me fo i lea na i le vai fo i lea i me ripa ma. Na tā i whaalua e Mose le papa. E te iloa inga. O i soli. Pe ia la ua tā e Mose le nguto i sala elu pe a. I le ita i le melea. O le leo si tai. O le whaalongo ngā tā. A o le alofa leo Mose. Hina o le ingo le tala vo i lea. Fai mai le tala. Ana lea luatua i ai le tamaloa. Le tamao le a vā Mose. E fai ia Mose. Mose. E te oti lau mea na e fai. E wha masino mai lava e Mose i sara elu mai le tae hao. E ho i le po. Alua tu lor tamaloa fai ia Mose. Soli. A fai o lau mele e fai o so uma. E va veina e oti. A Mose. O la e wha masino i sara elu. E le e wha masino i a fasioti. A e wha masino i a lave ai. Langa e alofa le tangata lea. Mea lalena, e sau Yesu, e matua le mawhai o ngā ave e seinga i mā whau o Israelu le Mose. Na lātou i loa o le na awina mai. Na whaatau nuu. Melena, ele ioti Mose ua vai. Ele ioti Mose ua mai. Faile atua ia Mose tele au o tele o ile nu. Ele avea o ile nu na fola ina. Femetala tu spaia. Na e Mose ile maunga. Alona winga a tau tangata ile maunga o le makua fita malo maso vai markingo. Toi ala tu Mose toi fai ile atua. Sa foi ile tu ma eva ai. Ele I fa ngase me va ai e tau mai ai. Makuale makaki o ka Mose. Matuale le he's a healthy man. Ya na uman fai ole atua e fai ole atua Mose saula ta oto. Ya oti. Ya a fai la fa meltu spaia. Bua fiwa su ele me na tanwai Mose le o lopo fenga. A le na ilo Mose lungo le maunga vo ilea. Na yai ma Elia ile. Taimi o Yesu. Ha pele. Bua foi o le tala lea e la tua e fio atu le tua ia Israelu o lai ai el tamao le tali o nuno fai no iai fai ai Hosea le tali o nuno le nga fai ngolo ngo manga ia le Moseo tulunga ua oti Mose olonga wing anga le fai atua le tua e uoti Mose. Ele tu lunga tangata lo tai le nu o Israelu. Pe e tau mai ai. Ele tali tonu le vaenga lea. O Mose o oti. Anga Mose fai to atasi ai le atua le mali o Mose lunga le maunga. Dei se au fai pese le se. To ele fai ni me ai mani me fa pena le tsoin ia tonga man. Wa ai le tangata.
i le tangata lea. O le mea la e sili o na mānai ai atau. O le tala lea. Fai mai le tala lea tua ia Miliama. Ma te whawhesa ngai o na mātau tala lea maia. E whaali lava. Ai leo pulilo. O le whaatusa foi o Jehova. Na te vaava ai i ai. Oh God. Hallelujah. E mantua fai taunga lai oi le Ioane 5. Hallelujah. Le Ioane 5 le fai petolus fulmar fitu. O le tama foi na wina mai au. O ia lama ua moli mau ia tau. Mai, ele i whaalongo iai o tonga ngau whaalongo iai. Ele i vai iai o tonga au vai iai. Hallelujah. O Mose. Ma nei ai o le whainga o le tala lea. Whai mai, a whai e iai se perfeta, e sauno atu le atua e ala il perfeta. I le whaalinga, pa le miti. A Mose. Whai mai le atua, I face to face with Moses. Ma te whawhisa ngai. E le ai se mea lilo e alu le vālea. O moika fe. E whetalai mai le atua, a tūr talinga Mose iai. Longa lua, whai mai. O le whaatusa o le atua. Le winga o le talavoi le alanga e. Mantua fo ina whaia. Ia Mose I le atu. Te fia wa ai ai a te oe. Te fia wa ai. I want to see you. E whai mai le atua. You cannot see me and live. Ma ele ma whainga e wa ai a te au. Ma e ola. Te lei o isi tusinga. E wha amatala mai ai. Le whainga e le atua o ia. Inga ia wa ai mai ai matau Mose. Le ala u whai mai Yesu. A fia mai le anganga pa ia. O le anganga pa ia. E le iloa e o mataia. Ai vai mai. O e Sava Valley e ia ke riso. E Sava Valley I le anganga. A o e Sava Valley I le anganga. Ma nei al whamatalanga mai e tusi Roma. Wha mai lato te loto atu. I mea le anganga. E mawhai ona ia ke riso. Aia ele Savali I le anganga. Whai ngatai ona malama lau wa ai wha le anganga I le anganga. Ia o le ato. Hallelujah. Langa o le tangata wha le tino. Those who walk in the flesh, they set their mind in the flesh. Mela nai. Ele lava loa tupe lai le ato. Malingi lo maloi mata. Ai sea, langa e ngaka I mea orikingo. Hallelujah. E alu atu lo le whaafitauli. Tau te Sava Valley lo le COVID. E whaale tonu I tangata. They always set their mind in the things of the flesh. E whaale tonu ai I le tangata. E maasangi e kuulonga loko I merikingo. Tingana mativa whaale anganga. Ai a tele ana tupe fia. Tingana le to anga tatalo. Ai a kelea longa kukongi ngā luenga e le whaangoa fia. Te whai atu mai mai. Lai manui ai sea. Langa lai tele mea lai maua. Lai tumu al pensini o ta vale. Lai foua. Lai manai al fale. Ai sea. Vala au leli. E ala lao na ta ualo wiloa o le moli mau lea. O Mose. Langa o lea tātou te whaasolo.
e le se ka mai makiva le me o ia. Langa e, o le fatua tupu nei mea, ala e whaamatala e le whaaringa. O le au mainga le o pūlenga mā lo, e mamono mai ai tonu le pule wha antikeriso. E matua pongi sā tangata e sāwa vali le tino, lātou te le malamalama i le nganga. Hallelujah. Me la lea nei loa e lea tua ia Mose. O le tangata hanga malu. O le tangata hanga malu. E pule ai le sau noanga lea tua iai. A whai atua lea tua tu ilunga e alu. E alu. A whai atua lea tua walava. Walava. E le whai ai lona poto. E le whai ai mea na te maua. E huia, e tele me mau. Mose la. Ngala na wha tele la utala ia Mose. Langa e. O le mea lea nā laina a wina e lea tua. Po le hale le anga i feo Israelu. Ai ese lea lofa o Mose i le nuu o lea tua. E le anga lole lotu. Vai atu, lunga na whai loku alu lako whare. Wakeva. Ai leilo, o le e sila mai le atua. Po fea o iai le alo whal whai lotu. I le loku a Yesu ai le o sanga loku. E mau aloa mea fia whai loku. Ai le anga loa mea whaari i whai loku. Hallelujah. Le wo o le taimi. Ma tu fai lo tu bulla. Ai le lo po fe o ye le o. Fe le poto le atu. Ai nei ia te au le fai lo tu. Le moli mau le atu. Ua awina. Po fea le mea. O kire ka uvidi e fa poko le au loku I fea. I don't want to waste my time, man. O I prove mai ai ate. O aunga awinga. Langa foi o te whamatala lola umoli mau e winga ia Yesu. E alu watu le malama o le atua. E le onga oha. Au e selo ua lofa I le lotu. Fai tete, fai se kala sesi le loko. E ui ai. Ma fo I le loko ia. Fai mea pepelo fo I le loko ia. Ai lea ia fa pe Yesu. A le anga lolo. I le koe fai mo kingo. Fai ma kingo fai fe au. A tinga na ulava vale le lotu. E peia o Israelu. Loto maa le lotu. E peia o Israelu. Whalonga tā le lotu. E peia o Israelu. A ngai loa e le atua le loto Mose. E mangu. Le alau fai mai le atua ia Mose. Mose, o le a au wha umakia inga. Israelu. Le ngu. Fai mai Mose. E apea kia ika. A ia sao le lotu. A ia sao lau e kalesia. A ia sao lau ngu o Israelu. Whapena nei tai au. Hallelujah. O le moli mau. Nga e vaai aku. Vaai mai le atua ia ke oi. Nea ngai le ia ile. Le totonu o lau moli mau. E le alu e selva ai le atua ia ke oi. Se watao o ile mea. Nga o kasasi ya. O po makaika. Fai mailo ka loko. Ia la le fa le kongwala le va nga ai le. Ai te wa uma e uma lama. O le alofa le o le atua ia te. E le manga o le akua ia o se a se ilonga ia o mai wa fiwa ko e fa sao.
Vaai atu. Vaai mai le atua. Whaalongo atu. Saunoa mai. Le atua. Wha mai lea. O le moli maulenga. Ar tangatanga a winga. Le atua. Lau toi whata milo la kiti aku. Toi whamanatu atu moli mau ia tolu ia o te whai atu ia te oi. Moli mau muamua. O lau moli mau i le atua. Ai whai mai. E mumu malama lama pe o le la mepa. E uia ina la ititi le taimi na whaao ngā i e le atua. Ioane le baptiso. Ai whai mai tala tu spai. Na o uma iai. Tangata. Na malama lama tangata. Na mana o tangata. Fesili ia Ioane le baptiso. O lale me mautu te whai. Na lātou manao ia whaatonu lātou. Langa o le moli mau e iai longa malama lama. E pupula e pei o le la mepa. Lea ua luas fulu maunu tupu o whaiwhea. Ala i titi o le taimina ngalue e Ioane le baptiso. Ai lava matutoe langa moli mau. Longa lua. O le moli mau. Le whai mai e Yesu. Whamai. O ngā luenga uma, ua uma o na whaatau nuuina. Ngā auinga mai a Yesu, o ngā luenga ngā e mori mau. Le whautu mai i a tātou le ka lesi a le atua. E mori mau ngā luenga. O ngā luenga ia, o ngā luenga o le mana, o le anganga pa ia. I le whape o ngā luenga uma, le ai. L-E-M. Ile o ngā luenga ai le o ngā luenga uma. O ngā luenga alemana o le anganga pa ia. Lona tolu. Whai mai. O le moli mau lea Yesu. Whai mai. O le mea lea ngai e ilo ai. O la moli mau lea. E moli mau nga ouva ai iai. Nga ouva longo iai. Whai mai lea tua ia Miriama ma Aaron. O Mose. Ma ke whaafsanga. O ke vaai aku. Vaai mai. O te tau talatu e whaalongo mai. O le mori maunanga, o le tangata na uina. Amanu yale atua ilo loto. E ala na tele ngese le talale. Ma fua mai mori mau. A le malamalama e peo lamepa. Talo whail mori mau. A le whaatanu uina, umanga luenga le mana o le anganga pa ia. Talo whail mori mau. A le vaai i le atua, ma whaalongo i le atua. Talo whai. I le mori mau o leo kersiano. Tato talo. Whaaftai, e te awao, e te awai, e te whaapoto, e te whaatonu i mātou, i lau upu. E te ati na e mātou e apostolo, perfecta, o whai evangelia, o whai whiau, o whai a ongol tu spaia. E te ati na e ina mātou, ina ia mātou i loa atu, a wae le ngata ia mātou tāpuai, a ia mātou tāpuai i le nganga a toa ma le upumoni. Whaafta Yesu i le nei tai au. Mātou te whaalongo. E whaalongo lau e kālesia. E whaalongo o tangata. Ia lātou i lole malama lama o lau upu. Ia lātou i lole whaataunu unga. O ngā luenga le anganga pa ia. Ma ia mātou i lona sāva vali le anganga. Ia mātou loto i mea le anganga. Ai leo mea le tino. Mātou te ulu le mea sili ona pa ia olo i ai le toto le whaamanga longa o i mātou. Mātou te ulu le mea sili ona pa ia olo i ai le whaamalo longa, le whaasao tonga. Mea uma ua fola ina. Olo o ia ke riso Yesu. Olo mātou te maua. Mafu angal nana taua i mātou o whaitaulanga. Na ulu i ai le whaitaulanga sili o Yesu ke riso malona toto.
lea la ua whaatanga I mātou. Mātou te ulu ato iai. Whaaftailo mātou atua. Tupu pea lau e kālesia. Ina ia mātou tapua I le anganga a toa ma le upumoni. Po le whaamaoni I lau upu. Tātou ma lau fio. Father, in the name of Jesus, I speak your healing upon your church. In the name of Jesus, I speak your healing upon your church. O te tautala I le mana o le anganga pa ia. Whaatau nuu ngā luenga uma. O le mana o lo anganga pa ia. I le whaamalo longa. I le whaasao le tonga. I le lavea ina. I le tulinga o te moni. Na ia ulu fale lau e kālesia. E saunia mo oe. Aftailo mātou atua nei taia. Whain mai lau tau tinonga le mena te iai. Whaaftai e sui lau alofa I ate. Whaaftai e te la vea ia. Whaaftai e te whetalai lau upumoni moa. Tuina atu lo wola I ate ai. O te tau tino pea. O te tau tino pea. O Yesu Keriso. O lo walii. O lo whaola. Whaaftai lo atua. O te alofa I ate oi. Amen. Whaaftai lo mātou atua. Vi ia oe Yesu ila nei tai au. Whaaftai sauni al whanau. Ta pena ina o sauninga o le nei aso. Whaaftai te whaatau nu ina ngā luenga ma mana lua nganga pa ia ilo mātou ola. O le moli mau lea ilo mātou whao ngā ina. Tātou malau o fio. Vi ia o Yesu. E ala ila mātou te tala. Tātou ala langa whaatasi amene.
a sila tfoi le tātou kalesia, e ngata i nei au kilani, e nei tātou ngaluenga i Amerika po Wellington, ia po Australia, po i Melbourne, ma Sydney, ma Brisbane, ia manuia le talo mai, lo tātou iai whaatasi taimi nei o le whaamai, ia o lo soifua le ali, le lei le atua, lana whaamalo longa foi, ia ua au mai le whaamalo longa ma le manuia foi mō mātou i nei, ia ia le ali o lo soifua le atua, ia o le mea lea tātou te ola ai. Nuia le nei vai aso ma whaiva o le angalulue ai, ia le alii, whaamanuia le atua o lo alofa atu ma ua mamam, ia whaapea foi le whanau ma le kalesia, la tau o lo mātou ngalulue le tapena ina o le tātou sauninga i asata i tasi, whaamanuia le atua i lo whina ngalo, ono Yesu. Amene. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Say that again. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody, don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody. Hamilton, filemu, olioli lenga paia. Hamilton, filemu, olioli lenga paia le malo le tua. Hamilton, filemu, olioli lenga paia. Hamilton, filemu, olioli lenga paia le malo le tua. Betele fia le malo, betele fia le malo, betele fia le malo. Only it's a towo, betele fia le malo, betele fia le malo, betele fia le malo. Only it's a towo. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Let's sing that one more time. Come on everybody. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part